Ini kita berada di Jalan Baru Muara Alahan Panjang. Waduh, ini udah mulai berkabut. Luar biasa. Ya. Oh, ndak, ini udah mulai berkabut tebal sanak nih ya. Tuh ke arah Pasar Baru. Tadi masih kelihatan juga dari sini, bisa kita lihat laut. Nah, tapi sekarang udah memutih aja di ujung sana tuh. Tuh. Tadi masih bisa kita lihat di sana ada Pasar Baru. Dan kemungkinan ini udah hilang nih ya. Ntar lagi juga penuh, di Kayu Duo udah mulai berkabut. Tuh. Nih, AC-nya luar biasa. Jadi mungkin ada yang bertanya kenapa sering nanjak ke Alahan Panjang, ke Jalan Baru Muara Alahan Panjang. Nah, ini suasananya yang beda sanak. Suara khas hutan tropisnya, kemudian pemandangannya yang luar biasa dan juga, ya, suasananya juga syahdu banget. Nih. Dan menyehatkan paru-paru. Ah, tu ah. Menyehatkan paru-paru. Ah, ko gaek gitu ah, yang peserta wajib ah tu. Ah, lah bara kali gaek? 31. Ah, lah 31, lah sabulan gaek kamari mah berarti mah. Lah labiah lah sabulan. Sabulan mah. Ayo, ayo, sabulan. Sabulan mah gaek. Sabulan 31. Ah, 31 kali gaek kamari. Ayo, mantap gaek. Sajak kanian no. Nah, paru-paru sehat. Tambah sehat ni dak? Ah, tu. Sajak ka siko. Dia yang kamari, yo, paru-paru. Paru-paru sehat jadinyo. Paru-paru sehat. Sia nan manyakik paru-paru dibawa ubek lah siko. Ah, tu ah. Iyo no? Yo. Bagus tu kak. Ah, daripado oksigen kan. Daripado di rumah sajo sanak, labiah rancak kamari lah. Baik dah. Ah, tapi baik dah. Alah, lah tatilungkuik tangah jalan. Baik dah, baik dah, yo. Tapi kalau yang jalannya memang agak menantang sanak. Yang menantang itu mulai dari tanjakan, apa, tanjakan Bukik Gandum dari arah Muaro Aia. Itu kita menempuh jalan aspal dulu, belok kiri setelah dari Muaro Aia kita belok kiri setelah Pertasop. Kemudian nempuh jalan aspal sepanjang 2,3 kilometer. Kemudian ada jembatan pertama yang kita temukan, jembatan darurat, maksudnya jembatan sementara. Karena kalau jembatan yang pertama kita temukan adalah jembatan Bayang Nyalo, yang jembatan yang udah permanen. Setelah itu kita temukan jembatan sebelum nanjak, yaitu jembatan Batuan Pasirah. Kemudian nanjak ke sini. Dan itu tantangan udah mulai, karena jalannya berkerikil, karena udah masuk ke proses pengerasan dan kemungkinan dalam bulan ini atau beberapa waktu ke depan akan diaspal. Karena kalau nggak salah kita infonya terdapat, proyek yang ini, tender yang ini nanti ada pengaspalan di ujung. Yang ini memang kayak gini juga sanak, hanya diperapikan seperti ini. Ah, nih, sanak, ah. Spesial, ah, bakabuik sanak. Ah, tu. Ah, tu, ah, sero bana. Ini lagi bakabuik ya sanak, bakabuik. Dan ini yang kita tunggu sanak, negeri atas awan. Nah, lah mulai bakabuik. Lah mulai bakabuik sanak, bakabuik. Alah, bakabuiknyo, bakabuik. Kalau iko yo rancak dicari. Yo dak, paten siko kek. Iko yang paling paten kek. Pan. Dulu iko nan didaki jo wak, wak. Iyo, iyo. Wak. Puncak ko dak? Ah, puncak. Dulu tempat kita berdiri ini sanak. Puncak ciek lai. Ah, tempat kita berdiri ini dulu, ini yang kita daki dulu dari bawah. Tapi nah, paling tinggi lah ini, lumayan tinggi lah dulu waktu itu. Tapi sekarang ndak. Sekarang udah di bawah tu udah landai, udah gampang. Sudah bagus. Oh, tu. Ah, ada lagi kawan, nah. Ini ada juga nih ya, dari arah Alahan Panjang kayaknya nih ya. Sip. Oh, ndak, kawan kita juga ternyata nih. Oh, lanjut, lanjut. Nah, tuh. Masuk, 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 masuk. Wah. Ma gaek nan punyo Honda ko, deh? Ka situ, Pak. Oh, sinan. Ka tampat tu lah beliau. Iyo, ka tampat tu beliau. Iyo. Oh. Lah tibo di tampek tu, lah naiak ka ateh. Ah, masih nurun kayu tu, Bang. Oh, iyo. Ini kan agak payah ni. Agak mananjak situ, nak. Iyo, Bang. Ini kaki nutup ka ateh, nak? Dah. Bawah tu lah. Bawah dah. Buek lah, lai. Lah buek apo tu? Ada deh, Bang. Eh, apo? Telepon apo? Serius. Wih, bakabuik gaek. Ah, itulah. Itu kabuik tadi tu. Ko lah taba kabuik gaek, ah. Ado nan taba. Ah. Dapek ilang dak es ko, ah? Ah, tu ah. Boleh, Pak. Oh, iya. Live dia. Di YouTube. Eh, YouTube tadi. Iya. Bueklah tu rancak tu buek tu. Eh, potensial tu mah, serius. Abang kalau karajo beko antah lah. Beko ya, buek nama. Ya. Tu, buek akun baru. Tu, tu. Pun. Tambah akun, tu, Bang. Ya. Buek email baru lah. Buek email baru, buek email baru tu. Buek namo pribadi lah, namo rancak. Buliah dak masalah tu. Bueklah. Kau nak? Ya, kan pribadi kan, tu pribadi. Kau nak naik pribadi. Kita masuk namo asli. Cak namo asli lah. Oke, namo. Ya, namo asli. Sesuai KTP lah. Sudah, selanjutnya. Sudah, tanggal lahir sesuai lah. Kau tanggal lahir, Bang? Ya. Boleh nanti ndak saya payah tu. Ini agak kurang rami sanak, karano mungkin ado yang berpikiran kalau ujan labek. Weh, lah tutuik mah gaek lai. Lah putiah saluruhnyo mah. Ah, ko kawan ah, sanak. Ah, ko, Bang. Ah, tu. Nah, tunggu. Nah. Yang nyebut ya. Ada buat email. Ya, tadi namo? Eh, cubo buek surang, sesuai antah nan pengen dah. Buek baru siap, cak lah. Ya, cubo buek namo apo kan. Namo awak. Ya, cak sembarang. Pakai angko lah, cubo. Bisa bali angko kalau itu ado memang dah. 20. Ah, ya, ya, cubolah. Ya. Ya, lah. Selanjutnya. Ya dah. Ya, bisa. Nah, tapi sandi yang ingek lah, kok lupo lah. Nah, tu. Browser dia dah selesai. Ya, dah tambah ciek lai mungkin mah. Oh, nyo apo mah. Samo jo apo saya tu, supaya jan tatebak urang gampang tu. Oke, sanak lah makin kalam ni, ha. Tu, ha. Tu, sebelah situ sanak, ha, tu, ha. Tu, kabuik, ha. Ha, lah ngeri kabuik tu. Nah, ko sabanta lai kalam tu. Oke, sanak. Sekian dulu. Ha, di ateh paneh sanak. Di ateh deh. Oke, sanak. Ha, tu, ha. Tu, ha. Tu paneh sanak, tu, ha, tu. Tu, ha, cerah. Tu, di ujuang tu, ha.